Daniel, yitso 5, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 12. Maŋtsɛ Belshazar tsɛ okplɔ̃. Gbi ko lɛ, Maŋtsɛ Belshazar tsɛ enukpai lɛ ateŋ mɛi akpe okplɔ̃ kpeteŋkple ko, ni ekɛ amɛ fɛɛ nu dãa kutuu. Be mli ni anuɔ dãa lɛ, Belshazar fã akɛ ayawole shika kɛ jwiɛtɛi kpuji lɛ ni etsɛ Maŋtsɛ Nebukadnezar yaloo yɛ Yerusalem sɔlemɔwe lɛ kɛba, koni lɛ maŋtsɛ lɛ kɛ enukpai lɛ kɛ eŋamɛi lɛ kɛ ehemɛi lɛ kɛnu dãa. Kɛkɛ ni ayawole shika kpuji lɛ kɛ jwiɛtɛi kpuji lɛ ni ayaloo yɛ Yerusalem sɔlemɔwe ni ji Nyɔŋmɔ we lɛ mli lɛ kɛba, ni maŋtsɛ lɛ kɛ enukpai lɛ kɛ eŋamɛi lɛ kɛ ehemɛi lɛ fɛɛ kɛnu dãa. Be ni amɛnuɔ dãa lɛ, amɛkafo nyɔŋmɔi ni akɛ shika kɛ jwiɛtɛi kɛ akɔɔble kɛ dade kɛ tso kɛ tɛ efee lɛ. Be ni amɛta niyenii shi lɛ, trukaa lɛ gbɔmɔ nine je kpo, ni ebaŋma nii yɛ asa lɛ gbogbo lɛ he, he ni akɛ kaalo esha lɛ, yɛ kanetso ni ma shi lɛ ŋlɛnɔ. Maŋtsɛ Belshazar miikwɛ nine lɛ be ni eŋmaa nii lɛ. Maŋtsɛ lɛ hiɛ tsake amrɔ, ni etsui fã, ni eshe gbeyei bɔ sɔŋŋ ni etalɔi ajɔ biɛɛ, ni enakutsei kpokpo. Maŋtsɛ lɛ bo waa akɛ ayaŋɔ ashwaifeelɔi lɛ kɛ klalɔi lɛ kɛ ŋulamiiaŋkwɛlɔi lɛ abaha lɛ. Be ni Babilon nilelɔi nɛɛ ba lɛ, maŋtsɛ lɛ kɛɛ amɛ akɛ, mɔ ni baanyɛ gbogbo nɛɛ he niŋmaa nɛɛ ekane, ni asaŋ etsɔɔ mi eshishi lɛ, abaawula lɛ kɛ lumɔ atade afaseo kɛ shika kɔsɔŋkɔsɔ kuɛnii. Ebaatsɔ nɔyelɔ ni ji etɛ yɛ mimaŋtsɛyeli lɛ mli. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ nilelɔi lɛ fɛɛ ka niŋmaa lɛ kanemɔ kɛ shishitsɔɔmɔ, shi amɛteŋ mɔ ko mɔ ko kwraa nyɛɛɛ. Sane lɛ hao Maŋtsɛ Belshazar naakpa, ni eha ehiɛ tsake, ehe onukpai lɛ hu fee yaa. Wiemɔ ni maŋtsɛ lɛ kɛ enukpai lɛ wieɔ yɛ asa lɛ nɔ lɛ ha jɛi fee hoo. Enɛ ha maŋnyɛ lɛ ba okplɔ̃ ŋmɛɛ asa lɛ nɔ. Kɛkɛ ni maŋnyɛ lɛ wo enaa nɔ, ni ekɛɛ akɛ, Nii, oyi ana wala kɛya naanɔ, kaahao, ni kaaha nɔ ko miigba onaa. Nuu ko yɛ omaŋtsɛyeli nɛɛ mli ni nyɔŋmɔi krɔŋkrɔŋi lɛ amumɔ yɔɔ emli. Otsɛ yinɔ lɛ, gbɔmɔ nɛɛ jie hiɛshikamɔ kɛ nilee kɛ jwɛŋmɔ kpo tamɔ nyɔŋmɔi lɛ anilee yɔɔ lɛ. No hewɔ lɛ, otsɛ, Maŋtsɛ Nebukadnezar wo lɛ woloŋlelɔi kɛ klamɔfoi kɛ ashwaifeelɔi kɛ ŋulamiiaŋkwɛlɔi fɛɛ anukpa. Enilee lɛ naa wa jogbaŋŋ, ehiɛ ka shi, ni ele nii bɔ ni enyɛɔ lamɔi kɛ ajenui kɛ teemɔŋ saji fɛɛ ashishi etsɔɔ. No hewɔ lɛ, ha ayaŋɔ nuu nɛɛ ni egbɛi ji Daniel, ni otsɛ wo lɛ Belteshazar lɛ kɛba. Ebaanyɛ etsɔɔ bo niŋmaa lɛ shishi. Kɛjɛ kuku ni ji 13 kɛyashi naagbee. Daniel tsɔɔ niŋmaa lɛ shishi. Ayaŋɔ Daniel oya abaha maŋtsɛ lɛ, ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Ani bo ji Daniel lɛ, Yudabii nomii ni mitsɛ yaŋɔ kɛjɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ kɛba lɛ ateŋ mɔ kome lɛ? Minu ohe akɛ nyɔŋmɔi krɔŋkrɔŋi lɛ amumɔ ni yɔɔ omli lɛ naa wa naakpa. Anaa akɛ ohiɛ ka shi ni ole nii, ni oyɛ jwɛŋmɔ hu pam. Mikpee nilelɔi kɛ ashwaifeelɔi nɛɛ kɛba biɛ koni amɛbakane nɛkɛ niŋmaa nɛɛ ni amɛtsɔɔ mi eshishi. Shi amɛnyɛɛɛ niŋmaa lɛ shishi amɛtsɔɔ. Minu ohe akɛ onyɛɔ onaa teemɔŋ nibii ni otsɔɔ shishi. Kɛji oonyɛ niŋmaa nɛɛ okane koni otsɔɔ mi eshishi lɛ, abaawula bo kɛ lumɔ atade afaseo kɛ shika kɔsɔŋkɔsɔ kuɛnii, ni obaatsɔ nɔyelɔ ni ji etɛ yɛ maŋtsɛyeli lɛ mli. Daniel here maŋtsɛ lɛ nɔ ekɛɛ, Nii, nikeenii lɛ ahi shi koni okɛha mɔ kroko. Shi kɛlɛ mibaakane niŋmaa lɛ matsɔɔ Nii, koni matsɔɔ Nii eshishi hu. Maŋtsɛ, Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi shɔŋŋ lɛ ha otsɛ Nebukadnezar tsɔ maŋtsɛ wulu ni yɔɔ hewalɛ kɛ agbojee kɛ anunyam kpeteŋkple. Ni agbojee ni aduro lɛ naa hewɔ lɛ, shikpɔji kɛ asafoi kɛ wiemɔi srɔtoi anɔ bii blublu sheɔ lɛ gbeyei, ni mɛi ahe kpokpoɔ yɛ ehiɛ. Mɔ ni esumɔɔ akɛ egbe lɛ lɛ, egbeɔ lɛ, ni mɔ ni esumɔɔ akɛ ehi wala mli lɛ, ehaa ehiɔ wala mli. Mɔ ni esumɔɔ akɛ ewo enɔ lɛ, ewoɔ enɔ, ni mɔ hu ni esumɔɔ akɛ eba lɛ shi lɛ, ebaa lɛ shi. Shi beni ewo ehe nɔ, ni ekpili etsui, ni etsɛ ehe lɛ, akpa lɛ yɛ emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ, ni enunyam lɛ bɔ lɛ. Ashwie lɛ kɛje adesai ateŋ. Ejwɛŋmɔ tsɔ tamɔ kooloo jwɛŋmɔ, ni eyahi ŋaŋ tejii ateŋ, ni ekpɛ jwɛi tamɔ tsina. Ŋwɛi bɔ nyɔ egbɔmɔtso nɔ aahu kɛyashi beyinɔ ni eyoo akɛ Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi shɔŋŋ lɛ, eyɛ hewalɛ yɛ maŋtsɛyeli nɔ, ni mɔ ni esumɔɔ lɛ, lɛ maŋtsɛ ewoɔ. Bo Belshazar, maŋtsɛ Nebukadnezar bi lɛ, ole sane nɛɛ fɛɛ, shi fɛɛ sɛɛ lɛ obaaa ohe shi. Shi moŋ owo ohe nɔ yɛ Nuŋtsɔ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ hiɛ. Oto oyaloo okpuji kɛ okpolui ni yɔɔ ewe lɛ kɛba, ni bo kɛ onukpai lɛ kɛ oŋamɛi lɛ kɛ ohemɛi lɛ kɛbanu dãa. Enɛ sɛɛ hu lɛ, nyɛjie wɔji srɔtoi ni akɛ shika kɛ jwiɛtɛi kɛ akɔɔble kɛ dade kɛ tso kɛ tɛ efee lɛ ayi. Nibii ni amɛnaaa nii, ni amɛnuuu nii, ni amɛleee nɔ ko nɔ ko lɛ yi. Shi Nyɔŋmɔ lɛ, ni lɛ edɛŋ owala kɛ oyaakɛbaa fɛɛ yɔɔ lɛ, ojieee lɛ moŋ eyi. No hewɔ ni Nyɔŋmɔ etsu nine nɛɛ ni ebaŋma nɛkɛ nii nɛɛ lɛ. Ni nii ni aŋma lɛ nɛ: Mene, mene, tekel, parsin. Niŋmaa lɛ shishi ji akɛ, akane, akane, aŋmɛ akwɛ, ni aja mli. Wiemɔi lɛ ashishitsɔɔmɔ diɛŋtsɛ nɛ: Akane lɛ miitsɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ ekane omaŋtsɛyeli gbii lɛ, oye omle otã. Aŋmɛ akwɛ lɛ miitsɔɔ akɛ aŋmɛ bo yɛ nsɛni mli akwɛ, ni ana akɛ otsiimɔ shɛɛɛ nɔ ko. Ni aja mli lɛ miitsɔɔ akɛ aja omaŋtsɛyeli lɛ mli, ni akɛha Mediabii lɛ kɛ Persiabii lɛ. Maŋtsɛ Belshazar fã amrɔ lɛ nɔŋŋ akɛ awula Daniel kɛ lumɔ atade afaseo kɛ shika kɔsɔŋkɔsɔkwɛɛ nii hu. Asaŋ ashiɛ akɛ Daniel ji nɔyelɔ ni ji etɛ yɛ maŋtsɛyeli lɛ mli. Shi nakai nyɔɔŋ lɛ mli nɔŋŋ lɛ, agbe Babilon maŋtsɛ Belshazar, ni Dario, Medianyo lɛ ŋɔ maŋtsɛyeli lɛ. Nakai be mli lɛ Dario eye afii 62. Hallelujah. Daniel, yitso 6, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Akɛ Daniel wo jatai abu mli. Esa maŋtsɛ Dario hiɛ, ni eto amraloi 120 akɛ amɛkwɛ emaŋtsɛyeli muu lɛ fɛɛ nɔ. Eto maŋ onukpai nɔkwɛlɔi wuji etɛ hu, koni amraloi lɛ abu amɛ amɛnitsumɔi lɛ ahe akɔntaa, bɔ ni afee ni maŋtsɛ lɛ nɔ ko hiɛ akakpata. Onukpai etɛ nɛɛ ateŋ mɔ kome ji Daniel. Daniel mumɔ kɛ mɔdɛŋbɔɔ naa wa, ni ana akɛ ehe esa fe onukpai krokomɛi lɛ fɛɛ. No hewɔ lɛ, maŋtsɛ lɛ to eyiŋ akɛ ebaaŋɔ Daniel eto emaŋtsɛyeli muu lɛ fɛɛ nɔ. Kɛkɛ ni onukpai nɔkwɛlɔi krokomɛi lɛ kɛ amraloi lɛ bɔ mɔdɛŋ akɛ amɛaana tɔmɔ ko yɛ Daniel he lo, koni amɛkɛfolɔ enaa. Shi akɛni Daniel yeɔ anɔkwa hewɔ lɛ, amɛnaaa sane ko loo tɔmɔ ko yɛ ehe. Kɛkɛ ni gbɔmɛi nɛɛ kɛɛkɛɛ amɛhe akɛ, wɔnaŋ sane ko sane ko wɔkɛshi nɛkɛ Daniel nɛɛ akɛ ja yɛ eNyɔŋmɔ lɛ jamɔ mla lɛ gbɛfaŋ kɛkɛ wɔɔna eko yɛ. No hewɔ lɛ, onukpai lɛ kɛ amraloi lɛ bua amɛhe naa kɛba maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ, ni amɛbakɛɛ lɛ akɛ, Maŋtsɛ Dario yi ana wala kɛya naanɔ. Ni wɔ omaŋtsɛyeli lɛ mli onukpai nɔkwɛlɔi lɛ, kɛ lumɛi lɛ, kɛ akutseiatsɛmɛi lɛ, kɛ amraloi lɛ, kɛ ajinafoi lɛ, wɔtee ajina ni wɔkpɛ mli akɛ Nii, awo akpɔ ko, ni akwɛ akɛ aye akpɔ nɛɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Akpɔ nɛɛ afee akɛ kɛyashi gbii 30 lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baashi bo Nii osɛɛ ni esɔle ebi nyɔŋmɔ ko loo gbɔmɔ adesa ko dɛŋ nɔ ko lɛ, ashɛ nakai mɔ lɛ afɔ jatai abu lɛ mli. Agbɛnɛ maŋtsɛ, ofainɛ ni owo akpɔ nɛɛ ni aŋma awo woloŋ, ni osɔo naa koni etsɔ tamɔ Mediabii kɛ Persiabii amla ni atsakeee hiɛ lɛ. Maŋtsɛ Dario ha aŋma akpɔ lɛ awo loo, ni esɔo naa. Beni Daniel na ele akɛ maŋtsɛ lɛ kɛ enine ewo akpɔ ni aŋma lɛ shishi lɛ, eyiŋ etee ewe. Eŋwɛi pia lɛ he samfɛji lɛ kwɛɔ Yerusalem gbɛ kɛji agbele. Ekulaa shi esɔleɔ shii etɛ daa gbi, ni edaa eNyɔŋmɔ lɛ shi. Gbi ko lɛ Daniel yasɔle nakai nɔŋŋ. Daniel henyɛlɔi lɛ bua amɛhe naa kɛba, ni amɛbanina Daniel ni eesɔle eekpa eNyɔŋmɔ lɛ fai. Kɛkɛ ni gbɔmɛi nɛɛ bua amɛhe naa kɛtee maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ, ni amɛyakɛɛ lɛ akɛ, Nii, bɛ owo akpɔ ko akɛ kɛyashi biɛ gbii 30 lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baashi bo osɛɛ ni eeebi nyɔŋmɔ ko loo gbɔmɔ adesa ko nii lɛ, ashɛ nakai gbɔmɔ lɛ afɔ̃ jatai abu lɛ mli. Maŋtsɛ lɛ to he akɛ, Nakai ni, Mediabii kɛ Persiabii amla ni, ni atsakeee hiɛ kɔkɔɔkɔ. Amɛhere nɔ ni amɛkɛɛ maŋtsɛ lɛ akɛ, Naa, Daniel, Yuda nomii lɛ ateŋ mɔ kome lɛ ebuuu bo nii kɛ akpɔ ni owo lɛ fɛɛ, ni no hewɔ lɛ esɔleɔ shii etɛ daa gbi. Edɔ maŋtsɛ lɛ naakpa beni enu sane nɛɛ. Esusu he bɔ ni eeefee ehere Daniel yiwala. Esusu sane lɛ he aahu kɛyashi hulu shi nyɔɔŋ mli. Kɛkɛ ni gbɔmɛi lɛ bua amɛhe naa kɛbanina maŋtsɛ lɛ, ni amɛbakɛɛ lɛ akɛ, Nii, na ole akɛ yɛ Mediabii kɛ Persiabii amla naa lɛ, akpɔ loo kita ni maŋtsɛ ena ewo lɛ, atsakeee. No hewɔ lɛ maŋtsɛ lɛ fã ni atee ayaŋɔ Daniel kɛba, ni ashɛ lɛ afɔ̃ jatai abu lɛ mli. Maŋtsɛ lɛ kɛɛ Daniel akɛ, O-Nyɔŋmɔ lɛ ni osumɔɔ anɔkwale mli lɛ, lɛ eeejie bo. Ayawo tɛ kɛba, ni akɛbatsi jatai abu lɛ naa. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛ lɛ diɛŋtsɛ ewolo naasɔomɔ ga lɛ sɔo tɛ lɛ naa. Elumɛi lɛ hu sɔosɔo bu lɛ naa kɛ amɛwolo naasɔomɔ gai lɛ, koni akatsake yiŋ ni ato yɛ Daniel he lɛ. Maŋtsɛ lɛ ku esɛɛ kɛtee emaŋtsɛwe lɛ mli, ehiŋmɛi nyɔɔŋ lɛ mli fɛɛ, ni eha akɛ hiɛtserɛjiemɔ nɔ ko abɛŋkɛ lɛ. Wɔtserɛ kwrakwra yɛ ehiŋmɛiiaŋ. Beni hiɛ bɔi gbelemɔ lɛ, maŋtsɛ lɛ te shi mra ni ehe fee oya kɛtee jatai abu lɛ naa. Beni ebɛŋkɛ bu lɛ naa he ni Daniel yɔɔ lɛ, ewo egbee nɔ, ni ekɛ awerɛho gbee bo ekɛɛ akɛ, Ao Daniel, Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ tsulɔ, ani o-Nyɔŋmɔ lɛ ni osumɔɔ lɛ daa lɛ enyɛ ejie bo yɛ jatai lɛ adɛŋ lo? Daniel here maŋtsɛ lɛ nɔ ni ekɛɛ akɛ, Ao Nii, oyi ana wala kɛya naanɔ. Mi-Nyɔŋmɔ lɛ etsu ebɔfo lɛ kɛba, ni ebaŋamɔ jatai lɛ anaabu, ni no hewɔ lɛ amɛyeko mi awui ko, ejaakɛ yɛ lɛ ehiɛ lɛ miyeɔ bem, ni bo Nii hu mitɔ̃ko onɔ. Maŋtsɛ lɛ mii shɛ ehe naakpa, ni efã akɛ ajie Daniel yɛ bu lɛ mli. Ajie Daniel yɛ bu lɛ mli ni apilako ehe ko ehe ko, ejaakɛ ekɛ ehiɛ fɔ̃ eNyɔŋmɔ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ fã ni ayamɔmɔ mɛi ni yafolɔ Daniel naa ha maŋtsɛ lɛ kɛba, ni ashɛrɛ amɛ ashwie jatai abu lɛ mli, amɛ kɛ amɛbii kɛ amɛŋamɛi fɛɛ. Gbɔmɛi nɛɛ shɛɛɛ bu lɛ shishi tete, ni jatai lɛ mɔmɔ amɛ, ni amɛjwara amɛwui amli. Enɛ sɛɛ lɛ maŋtsɛ Dario ŋma wolo ekɛ majimaji kɛ asafoi kɛ je lɛ mli wiemɔi srɔtoi ashikpɔjianɔbii fɛɛ akɛ: Nyɛhea omanye. Miiwo kita akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ minɔyeli nɛɛ he fɛɛ he lɛ, ehe akpokpo, ni eshe Daniel Nyɔŋmɔ lɛ gbeyei. Lɛ ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ, mɔ ni yɛ kɛmiiya naanɔ lɛ, anyɛŋ emaŋtsɛyeli hiɛ akpata, ni ehewalɛ lɛ sɛɛ efoŋ. Jielɔ kɛ herelɔ ji lɛ. Etoɔ okadii ni efeɔ naakpɛɛ nii yɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ehere Daniel jatai lɛ adɛŋ. Daniel nɛɛ shwere yɛ maŋtsɛ Dario yinɔ kɛ maŋtsɛ Koresh, Persianyo lɛ hu yinɔ. Hallelujah.